Está iniciando el año y hoy te traigo este top 3 de los coches que para mí tienen el mejor sistema de escape. Iniciamos con el número 3. Claramente no podíamos dejar fuera el ranking de esta marca, el Ferrari 430 Scuderia. V8 atmosférico, más de 500 caballos y transmisión derivada de la Fórmula 1. En el número 2, que a muchos de ustedes yo creo que igual les encanta este modelo, me incluyo, el Lamborghini Aventador SVJ. V12 atmosférico, más de 770 caballos y un sonido que todo mundo reconoce al instante. Y en el número 1, que muchos de ustedes van a estar de acuerdo conmigo, Lexus LFA. V10 atmosférico afinado por Yamaha, más de 550 caballos y un sonido que muchos consideran el mejor jamás hecho.